Hafif üst. Yedi herhalde o, yedi. Bir tane sıpa çıktı, sıpa başka yok. Gördüğüm domuzların peşinde zaten tam izine basarak Fransız geldi zaten yani. Tek çıkması imkansız yani. Oo. Oo. Sürü. İleri gidiyoruz abi. Ne mi geliyor lan? Şu giden ne geri yukarı doğru? Zar. O da geri döndü herhalde. Kaşayı görüyor musun?
Paşa sıra sıra götürüyor. Gidi de yetişin, gidi de yetişin bak. Gidi de yetişin. Ya çok yakın. Böyle kesin. Şu yaralı git. Fransız şeyden ürktü. Fransız yani bakalım. Fransız mı? Dur o zaman biraz geride bekleyin. Domuz üstüne gidiyor ama. Tek bir domuz gördüm. Odunlara gidiyor. Sürür aşağıdan geçecek. Dedim ya sana aşağıdan gidiyor. Git şuraya. Oraya mı? Dönmedi geri lan. Değil mi? Dev abi böyle bir şey yok ya. Yok ya. Vallahi dev. Şerefsiz ha şöyle var. Birden geçti. Aa buradan arabanın tekerini buradan bir yerden.
İz şuradan geliyor işte. İzi sürek getirdim ki geri. Daha rahat diye. Buradan yerden geçiyor avukat. Dev ya. Aha şöyle var vallahi. Tamam. Döndüremedim. 3 sefer attım ama bir dönecek gibi oldu. Bu yanına yakindi gibi. Ha, şu aradan yerden geçiyor abi de. Bir şey de şuraya kadar getiriyorum. Yoldan baktım yolda göremedim. Biri bir deseri biri bakıyor. Çanakta. Vurdun mu? Çok kötü oldu ya. Şurada ataydın. He? Şurada. Şuradan çıkar diye ya. Ölmemiş daha bak. Oradan alacağım.